Policía arresta con el 5 mga persona durante el bypass operation na 4 separado lugar ayer tarde y en antes madrugada. El Regional Special Operation Group 9 o ARSOG 9 ya conduci bypass operation alina Santa Barbara ayer tarde. Ya puede arresta con este Tomrin Paisal y Indasan, 21 años, residente de Asinan, Barangay de Talon-Talon. Ya kumpiska con el 3 paquetes sospechoso shabu y el 300 pesos marcausen. Sospechoso talía na custodia del ARSOG 9. Mga alas 7 anoche, el Said Sop del Police Station 11 ya conduci bypass operation alina Santa Catalina. Ya puede arresta con este si Marlon Billones, residente de Lustre. Sospechoso talina lista na watchlist del di ila barangay na Santa Catalina. Iya man surrender ya durante el Oplan Tokhang. Pero e continúa siempre el vendida de droga prohibido na di ila lugar. Con él ya confiscal tres paquetes de sospechoso shabu y el 200 pesos marcausen. Mientras tanto, el Said Sop del Police Station 5 na Divisoria, ya conduci bypass operation alina Kalihon Barangay Digiwan. Ya puede arresta con este man maridable kanda Crisel Guerrero y su live-in partner si Dan Mariano, todo residente de Alina Kalihon Giwan. Pulisya kumpiska con el tres paquete de sospechoso shabu y el 200 pesos marcausen. Maga alas 2 ayer tarde, el personal del Police Station 6 junto con el Diila Jefe, el Police Superintendent Nonito Asdai, ya conduci bypass operation alina Kapuk Drive Barangay de Mampang. Ya puede también arresta con este si Misal Mayang y Karagdag, alias Rambo. Ya recobre con él el dos paquete de sospechoso shabu y el 200 pesos marcausen. Sospechoso detenido ara alina celda del Police Station 6 na Tetuan. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.